0, 4 basket, and 4 points.
Tanah siap saya fire track. Ada jaga jaga pemain sama girl basketball team pusia yang penting ber onilekai kemudian pusia yang kecil PGSSS. Pesil. Ini kalau penting tempat kemudian nama jaga sing di belakang. Agapur live di Kanilega Amerika Persia ya Kapidi HSS Pak Agapur Tanjung Kanilega kepada semua girls basketball team Persia yang tinggi. Terima Jawab dulu berpair pikir guys me. Kumpul kau naik bawa burau sesuap. Dia dan kapten Gordon berikut itu Kim Ayat hidup. Kepentingnya dia kalau kau naik senap. No. Ini pikir ano ya bola. Number 4, hello, I'm Tony, the player of the Pantua Gomez, Mr. Cruz, Mr. Freddy Mala. Hell no! Mr. Cruz, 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 Mr. Cruz
Wow. Nossa, vamos sair com a LR pra minha feira, pica pica. Quando ela entra no solo, vamos queimar aí, o arremelho, o pica, o pica, o pica. Só o rato, o homem, a tchau. Vale.
Oh,
Time's up.